Dan itu menentukan sistem perjalanan haji hana nyang non pemerintah, hana swasta. Na hana melalui pemerintah. Meunyoe masa likot karena hana bank Islam, bank syariah, ka kheueh takira darurah bagi geutanyoe keuneuk jak u haji untuk setor bank di bank konvensional. Jinoe ka na bank syariah, peue ka syariah, 100% peue gohlom. Ka ituléh syariah ka keujeuet ilée, meumandang ngon konvensional. Tatinggai jih bacut-bacut, tapeudroe droe dikeunan nyang ka agak mubée syariah. Karena padum-padum thon nyang ka likot, ureuëng daripada pimpinan bank syariah geujak bak kamoe MPU provinsi, geulakée bantu untuk bagaimana cara bank syariah nyoe beubeutôi-beutôi syariah. Pasti kan ka na usaha keu gét. Karena na masalah PNPM Mandiri, na beutôi baréh kan? Ha? Ata lam gampông kan? Ya bagi péng kan? PNPM. PM mandum, PM saboh kan? PNPM Mandiri. Nyan berarti kana usaha ureuëng nyan untuk peusyariat ubé buet. Karena ureuëng nyan hana iéleumé, geulakée bantu bak kamoe di MPU provinsi. Berarti setoran haji diusahakan beu melalui bank syariah, bék lé konvensional. Na kepala bank nyan bék beungéh. Nyang beungéh ka keu kiban peugah. Lagée bunoe cit. Huköm siap diterima, hana siap diterima, huköm Allah tetap lagée that harus jalan lagi. Nyang peujalan nyan keu kamoe ureuëng-ureuëng beuet. Keudroe nyang hana beuet, kamoe peutrok. Ka lheueh kamoe peutrok, selesai tugas kamoe. "Ballighu anni walau ayah," sampaikan olehmu daripada lôn, kheun Nabi kepada sahabat, walaupun satu ayat. Demikian.